Хьалелай, масах йода зама. Селхан мо мара кхийттад, когаш берзан аралийна. Тахан виӀий дезал кхийбеш ях. Масса хӀама хиннад укх дунен. Цхьайолча хана-м цхьаккха хинна доацаш санна хеталу. Ай, соца! Фуд оаш дувцар? Фуд оаш къувсар? ХӀа? Укх моча дезача дийнахьа гӀар мегий? Ай, соца! Хьаделлал из! Хьагайтал, фуд оаш шинне къувсар? Хьажал, жӀалиг даккхе. Аз Къуръан ял форз я. Карон я берки, кхала-кхалац. Я, жӀалиг да, жӀалиг яхац я. ВаӀай, ва ваӀай. Укх дунен тӀа хьона хетачул дукха, дукхагӀа тамашийна хӀамаш да. ХӀама го, ха деза. Сийрда лакха деза бӀаргаш. Шоана лой, аз цхьа хӀама дувцаргда шоана. ГӀурба дездеш хьалхарча дийношка хӀамаш да шоана. ЛадувгӀа кийчдий шо? Дукха ха зама я из хинна. Цу хана лоамаш къона хиннад. Хиш а хӀордаш санна шера хиннад. Дукха долча оакхарашта адамий мотт ховш хиннаб. Цхьан юрта дахаш воши-йиши хиннад. Даьй-нанай доацаш бой хиннад из. Ер мо гӀурбан дакъа лаца ховш, мога долаш, вай юрта саг вац, ваша. Бусалба мел волча сага мучӀоагӀа яр цӀай. Талсари, вайгаш яц оз къамаьл дувцаш латт. Я хӀамаш кхаьчар. Хьайре, чудовла. Хьайре, Талсари. Ясет. Ва Ясет. Хоза хьона. Юртда волча яха. Хьайна цунгара цхьа ахар хӀама бехац. Укх шера Ӏаламате дукха да цунга жа. Яле, яле, нани, лувш хьона цо цхьа. Гурбаза бабал до тха Ясет. Баркал хьона, ада. Ясет. Баркал хьона. Ва Ясет. Ай. Ясет. Миски ползашки аш тӀабетта мажи. Цар сога фу аьлар хой хьона? ГӀурбан дийнахьа гургда ца деча. Дала деррига йохац. Фу дувц Ӏа са вошага? Даьла къахетаме ма вий. Ясет, тӀаккха вай бездетный хургба, хӀай? ГӀурба дий, кеппар, дулх хьалда, мерза да, Ӏуледе дика-дика хургба, устагӀа хургба вайга, хургбий? Фу хой хьона са вошага? Хьо чуло. Са цхьаькха цхьа гӀулакх дар. Маьрша я Ӏа са вошага. Къеча нахага-м цӀай долча хана керда барзкъа хилац. Мерза хьаьна даар хилац. ГӀурбан урс хьакха бежан е устагӀа дувца мича эш. Аз дикага сатувш ца эш. Де дика хилда хьа, вати. Маршалла яхийла. Дала де дика долда хьа. Дий дӀахьийний хьо? Дика да, дика да. Вати. ХӀай. Укх шера жа дийбад йоах шун. Бакъ да, бакъ да, бакъ хила деза. Дика шу дар ер. Дукха жа дийбад. Орца, орца дийбад. Вати. ХӀай. Сога цхьа бохаргбацар Ӏа. Эсет, хьона ахча мичахьара денад? Е дошо къамаьлга тӀакхаьча хургья хьо, хӀай? Ай, ва Вати, мах боацаш мичахьа хаз? Аз Ӏа даьр доадаргдац. Хьашт дале, бархӀ шера хьона гӀулакх бергба аз. Фу хой хьона, Эсет? Фу да, Вати? Са фусам-нана мерза мехкашта дагадеха дар. Дика децарий, цӀай долча хана комараш чуехка уж йича. Фу хой хьона, хьона ах яха, цхьа тускар дизза Ӏа сона комараш еча, лургбар аз хьона цхьа ахар. Ай, ва Вати, цига! Ай? Ай, Ӏе кхерий, хьай гӀулакх да хьа. Сона яц кхераш. ДӀагӀорге, хьаяхьарге. Баркал хьона, Вати. Ӏадика хийла хьа. Ӏадика хийла хьа. Комараш яхе, мерза мехкаш хургья, берташ дӀакъоале, хӀама дац, цхьа кхера дац, мерза сорт тӀера вац ма хий. баьри адамалгаш фу хоаттадаьд? Сабар де, воша. Шоана из аз юхадекъаргдеций? Шоай майра дале, хьачударгда-кх шо са хьунагӀа. Са йоагӀаш хӀусамда! А? Ер фуд? Малав са хьунагӀа чувала вихьа? А, Хьаж етталу сона. ХӀийгий Хьаж. Сона Ӏовдал дулх декъ. Хьайола, хьагучаяла, хьо я сона еза. Тускарча са комараш лахье аз. Тешал, воча дикагӀа да устагӀа са лург хиларах. Сенах кхера веза со? Аз яц бехчи. Цедик кхера! Тускар Ӏодожадер Ӏа. Э, ма нийса аз къалелдер. Наьха хьунагӀа ена къоал деш. Фу Ӏомадеш даккхалба шо, адамалгаш? Фу Ӏомаду шоана? Сона хайнадац ер хьа хьуни. Хьона мишта хайнадац из? Шун укх тайпан мел вола саг укх шин кхаь шера укхаза хьачум ваьнна вац, бакъахьа ваьнна вац. ХӀана аьлча со йоагӀаш хӀусамда. ХӀара га, хӀара комар са доалахьа я укхаза. Ха, сий долаш йола борз, со хӀанз дӀагӀоргья. Кхы дийна йолаш хьа доалегӀа йола метте хьачуяргьяц со. Тамаш я-кх из иштта хуле, са хьамсара йиӀиг. ХӀанз хала дале, са бокъонах, са Ӏаьдалах хьона пхьера яа езаш я со. Ма яла со, борз! Хьаелха! Хьаелха! Пхьераш ма йий хьо! Бахьан елхац со. А, оапаш бувца безац. Берригаш кхерамах белха. Со хьона дезача гӀурбан дийнахьа Даьла духьа Ӏийд деча хана гӀурба де чам болаш дарца сай вошийга вузаве аьттув ца хилара елха. Ва нах, ма тамаш ю аз шух. Цхьа лоадам боаца цӀай бахьан велхе саг. Из доккха а деза цӀай да. Из дездеча хана адамашта дагадоагӀа, сий долаш волча Дала ИбрахӀим-пайхамара зе аьнна даь хинна хӀама. Цунна тӀадилла хинна атта доаца гӀулакх. Из дег чура Даьлах тешаш хилар. Цо даьчох раьза хилар. Даьла духьа из моллагӀа хӀама лархӀа кийча хилар. Саго хӀама ловргда. Адамалгий фу карагӀдаргда? ИбрахӀим веза сийлахь саг хиннав, пайхамар хиннав. Дала цунна тӀадилла декхар доккха, деза хиннад. ГӀана кхеллахь духьал денад цунна. Ший цаӀ мара воацаш воӀа Исхьакъа. ГӀурбан урс хьакха езаш. Мел из хала дале а, Дала шийга даь амар кхоачашдаьд цо. ИсмаӀала даьна духьал ца воалаш, Даьла кхела раьза хиннав. ХӀана аьлча, Даьлах кхераш саг хиннав. ИбрахӀима ший воӀа хьакъ шалта яьккхача, цхьа тамашийна хӀама нийсденнад. Оаз хезай цунна. Боккъонца Даьла духьа хьай воӀа урс хьакха кийча хилар гайтад Ӏа. Из кхоачам ба. Дала хьона гӀурбан де аьнна воӀ шелаш кабайтаб. Дала къоабал долда хьа гӀурба. ИсмаӀал дийна висав. АллахӀа раьза болаш, гӀурбан кабийнад цар. Иззал деза да гӀурба. Цу хана денз хӀара шера-шера деза да бусалба наха гӀурба. Сона мича хайнад, шоана юкъе уж сийлахь къонахий бий. ТӀаккха хьо фу деш ле, гӀурба кийчо ца еш? Наьха хьунагӀара комараш лечкъаеш дувцал? Кхыметтел цӀай долча хана шуга тӀехдаьккха хӀама оттаде йиш йоацаш къа я со. ГӀурба де аьттув болаш яц. Нагахьа санна аз хьунагӀа яха комараш яхье, тха юртдас къоаночо Ӏаьхарг лургьяц сона. ТӀаккха са, са веший аьттув хургба гӀурба де. Дика йиӀиг я хьо, е а кхо я. Цхьабакъда цхьан тайпара хьона таӀазар де деза са. Кхой хьона. ХӀанз из цӀай дезде аз дӀайохийтаргья хьо. Цхьабакъда гӀурба даьдаьлча юхаяь еза хьо. Со юха ца йоагӀаш эггара хьона, Вози. Хьай эггара дезагӀа долча хӀамах дув бахалда, юхайоагӀаргья аьле. Даьла духьа йоагӀаргья. Тускар дац ма делахь. Баркал хьона, Вози. Со юха ца йоагӀаш эггара хьона. Ӏадика хийла хьа. ЮхайоагӀаргьяц. Алуж латт хьо, Вози. хац, со дӀа хӀамаш кийчъеш ма йоалай вай. Ай, фу хиннад цига? Фу хиннад? Хьадувцал, хьадувцал. Яй. Хьадувц Ӏа. Эй, шоана. Ай, ховш ма дарий из, юрташ ваха. Камаьрш, камаьрш, сабар де, фу хой шоана. Селхан сона еннай комараш эцар. Яйта, Ӏа гуди хойха Ӏабда. Цун оагӀув лаца беза. ДӀаболла хьай пакет. Со чиш яхачун. О, къамаьл. Со йолча дукха хьаьший баьхкаб. Со устагӀа хов беза молаш ба, чам баккха. Со дӀачуйода. Хьайна цалцари. Хьайна цалцари. Дала, Дала, са воша, аз хьога кийчдаьд хьона. Яла, са воша, аз хьона гӀарен комараш чуяьккхай хьона цу чу. Эсет! Вай, Эсет! Даьла раьза хилва хьога, хӀанз вай даьча гӀурбах, ай! Ай, хӀу дар? Фу дувц Ӏа, са воша? Эсет, Эсет, Лейла хьан хьай? Укх моча дезача дийнахьа иззал хоза кийчдаь латташ шо хилча, хила йиш йий вай гӀани, хӀай? Аьла хьона хеталар из. Ай, Эсет, цхьан хӀаман сакхет еш я хьо. Хьал, хьал сога фу хиннад? Воша, мел деза хӀама дала дезар вай гӀурбах хьона ховре. Хьо боккъонца ший да волаш я. Йоккха борз я хьона да. Со яа енаяр из. Сох къахийта, гӀурба дӀадала цӀи йитай цо со. Согара дош даьккха. Хьерха со юхайоагӀа хиларах. Эсет, ма гӀолахь цига. Фу дӀадувц? Цу юкъе чагӀъяц со. Даьлах дув биаб аз. Воша, со йоацаш тешаме хьайга яхар деш хилалахь. Наха зене ма хилалахь. Ламаз деш, Къуръан дешаш, Даьлагара дикаш дехаш хилалахь. Наг-нагахь со дагайоахалахь. Сий дола борз, со хьакхаьчай. Хьо юхаенай? Ай, аз Даьлах дув ма биабарий. Ай, я, тамашийна. Со-м деррига адамаш цӀера мотт къиза оапаш бувцаш да яхаш яр. Нах тайп-тайпара ба. Дала яхар деш, Даьлах дог тийша хилча, Дала низ лу моллагӀа хӀама ла, халон сатоха. ИбрахӀим, зӀамига волча хана денз Далла гӀулакх де ца тугача наха юкъе ваьхав. Тайп-тайпарча дахчах, кхерах яь хӀамах ламазаш деш, Даьлах ца теш хиннаб уж. Ткъа уж берригаш гулбенна, цӀай дазде бахача хана, ИбрахӀима уж текхаш мел хинна хӀамаш йохаяь дӀаяхай. ЦӀакхаьчача кӀал шоай текхаш хинна хӀамаш кӀалха ца нийсъелча, ИбрахӀимга хехка гулбеннаб уж. ТӀаккха ИбрахӀима аьннад: «Ай, шоай кертера лоархӀача Даьлага дӀахаца. Цо деррига хьадаргда шуга. Тха даьний мотт ховш бац, е царна къамаьл де хац». ТӀаккха ИбрахӀима аьннад: «Шоашта е дика, е во ца деча хӀамашта ламазаш фу де ду оаш?» Иштта кӀалдитад ИбрахӀим-пайхамар Даьлах новкъостий бетташ хинна нах. Тамашийна хӀамаш дӀадувцаш. ИбрахӀим-пайхамар мо хьаькъал долаш нах шоана юкъе бале, хила во хиннадац адамаш. Ха яхай вайна. Хьо цӀенгахьа лаца. Тахан йиза я со. Дика, кхоана кхы а иштта тамашийна, сийлахь нахах кхы а хӀамаш дувцаргда Ӏа сона. Возе, аз кхоана кхы а дувцаргда хьона Къуръан тӀара чулоацам долаш хӀамаш. Ӏадика хийла хьа. Ӏадика хийла. Вайна хеташ, кхы воккхагӀвар лаха веза ва аьнна. Бакъ да. Мишта, ай, фу хиннад цига, ай? Ай, ну, хац фу хиннад. Ай, вай юртдоалар хац. Вай цхьа ялхо харцача хӀамаца ма тайнай. Ай, малий оаш ювцар? Мишта малий, мишта малий? Миска вода яхаш ял, ясехь. Ай, ай, из хила йиш йолаш хӀама да. Хила йиш я, сацарахь хиннав. Тускар цунца согӀаш, комараш кхухьаш, я аса, гучувар, мишта цӀе деза, вайга йишоне. Ай, дика комараш бата моттиг вар яхаш. Ай, фу моттиг я? Хьо яхка берте мий лелаш? ДӀабахача, са ула юкъе, устагӀа ма бихьа дийца. Ай, ай, цу гӀама, гӀо, хьадал ма дийций. Ай, хӀама да, хӀама да. Ай, хьажал, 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 ай, ехат. Сабар, сюрте дон баха. Хьай ма де дӀакъовле аьнна. Сабар дел! Сабар дел! Эй, кудеш бакъда, хойша. Я Аллах, сахчи бакъда. Са, са, рахьуна, хьалел баян, чик дӀахотта дивей. Бакъда. Хьо, хьамад, ди цуцу. Бакъда, то. А, иш далил да. Хьамда цувалыш. Иш хьуна юдыш хам. Чо, чик цуцу хам дивей. Нийса юрта. Хажа ваххана юрта ян. Хьо нийса луц. Хьай, товсари. Я хьакхечери. Йола. Дика болх ба хьо хьаена, яша. Ӏабдат, из Ӏа комараш чуехка я мерза маькх йийца ял ца могаш я. Из тхоца чам баккха бацар Ӏа хьай. Тхона лургьяр Ӏа. Ай, хьаллацар аз, гӀо де хьамургья. Аз дийцар да. Комараш мичахьара кхухь Ӏа цу мерза маькха чу? Хьуна гӀаран кхахьац Ӏа? Ай? Хьуна гӀар кхухь? Ай, сабар де, ле. Ай, хьо яхка берте мий чу лелаш? Къунзарам хетац хьона? Хургья берте. Дала лу са. Дала кара ма дий шедар. ХӀама эхь доацаш. Мича хьехо? Вай, наьл! Эсет, тахан малагӀа тамашийна хӀама дувцаргда Ӏа сона? Укх деношка хӀама дийца яьннай со хьона. Хьаховш кхы хӀама диса дац. Ха кхаьча яле, со яхьигаргья хьона. А, Эсет, из сона могаргдац. Далла къахетаме хила ма йоахий вайга. Ваш гонахьарчарца. Ай, борз Даьлах тешаш хулий? Хул, Эсет. Хьажал, мел низ болаш, сиха ба мух. ХӀаьта хувцалу из. Со цох тешац. Мел боккха а, бӀайха а ба малх. ХӀаьта морхаш къайлаяьхац цо. Мел хоза а, сийлахь а ба бутт. ХӀаьта Ӏуйре йоах из къайлабаьхке. Даьла массанахьа, Массаза а ва, со цох теш. Цох теш со. Ай, ай, хьадовле! Хьадовле! Ай, я дышас, хац, хац! Ай, я дышас, хац! Хац, хац! Хац, хац! Хьалха хиннай со иштта. ХӀана аьлча, са дезал, са фу тайпах мел дола хӀама наха хӀалакдаьнна да. Шоаш дай болаш санна, уж са хьунагӀа лийнна да. ХӀанз дехке яьннай со. Къуръан къахетаме хила яхаш, хьехам ма бой вайна. Далла къабо никъ хьийхаб сона укх йиӀиго. ДӀахо цу новкъа дӀаяхкийча я со. Аьсе! Ӏа сога дийцача тамашийна хӀамашта юкъе мо нах сел дика хиннабац. Сона уж гоама хилар кӀал кӀийле йоацаш хиннадац. Ай, хьатӀагалацал, ИбрахӀим-пайхамарах цун воӀах аз хьайна дийцад. Дала вайна шийна мел мутӀахьа деза халонаш яйт вайна. Уж халонаш ла еза вай, уж Даьла лоӀамца кхетадеш. Даьлах тешаш хила деза вай массаза а. Цох теш со, Аьсет. Цох теш, Ӏал шеко йоацаш. Вай, эхь дий шоана, са лоалахой? Мел ха яьккхай оаш укх хьунагӀа хьачудаца духьаш? Сабал бац. Мел ха зе дац юрта? Из дикачун Даьлах тешай? Ой, Аьсе, хьа кхетам харцача хӀаман кербахаб, Дала барт тӀа барт бу, вай мо кхетам болаш хилар, ай, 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 вай нийсде йоах, хьа, яли? Ай, ай, Дала яйтай со укх хьунагӀа. Берза Къуръан чулоацам бувц. Оаш хьатӀагалацал ИбрахӀим-пайхамарах цун воӀа шоаш хезар. Тахан Аьсет бахьан долаш цхьа тамашийна хӀама дайнад. Дукха хӀама дайнад сона сайхана. Ер мо хӀама духьаш го. Укх хана лоахалар я йоккха тамаш. Цул йоккхагӀа тамаш я массане ер Ӏаделхаш ца хилар. Дала ший хержачун делхаш санна да-кх. Лоа, Ӏаддалуш. Ӏаддалуш латтар. Кхеталора, Ӏаьдача найго, Аьсет, цун воша, доттагӀа Борза хьестар санна. Нах дукха лаьттар цунга хьежаш. БӀаргашта хьагуш хиннар йоккха тамаш яр. Адам-пайхамара шин йоӀа ХӀабили Къабили бакъ хабар дувц Ӏа, Мухьаммад, царга, хьай къамага. Цар АллахӀа гӀурба даьдар, ХӀабил ка а бийна, Къабил ялатта а даь. ТӀаккха цу шиннех цхьаннегара, ХӀабилгара, къоабалдир Дала сигалара цӀерагӀа гӀурба доагӀадаь дӀаэцарца, вокхангара, Къабилгара, къоабалданзар. Цо тӀаккха эгӀаз оаха хьагӀ яьр, Адам-пайхамар Даьлера моаршал хилда цунна, хьажол де вахалца. Цо, Къабила, аьлар ХӀабилга: «Хьо вугаргва аз». «ХӀана?» — аьнна хаьттар ХӀабила. Къабила аьлар: «Хьа гӀурба къоабалдаь, са дар къоабал ца деш Дала дитар бахьан долаш». Цо, ХӀабила, аьлар: «АллахӀах кхераш болчаргара мара къоабалдеш вац Даьла гӀурбаш».